February 2025, Ompi YTF ni kaisa nangkukmani chwng kokcha panda achukha. O pandao chini oroni amchaini chini Ompi Political Block Committee ni President chini kaka Sanjay tongo, YTF ni chini kwtal President Deborsi Jamatia tongo, chini kwcham senior YTF ni President Raju Debbarma tongo. Obono khoboi teibo chini oro senior leader chini Hemendra Jamatia, Sukendu Koloi, omo hai khe kwbangma chini ILC chairman Bobijoy Reang, bono khoboi joto chini YTF ni oro netritwo rwi tongnai rok tini uposthit tongo. Tinini o meeting ni bisingtwi, achuk laimani bisingtwi chwng kaisa uansuk laikha je bwskangni chini bubagrani je action plan rijak 25 tarik February o je bike rally sara Tripura rajyo bepi wngnai. O bike rally o chini Ompi o bahaino o bike rally khlaijaknai, prai 600 theke 700 chwng bike twi chwng rally khainai hinwi chwng tini siddhanto nakha. Sei siddhanto mulok chwng tini o action plan o chwng gosiwi chwng tini kaisa concrete decision nakha je phaidi chwng Delhi no chwng phunugwi rinai chini Tipraland totha Greater Tipraland chwngno riyasak chwng achugwi siring tongya. Delhi thikno chwngno rina muchugo, phiyaba Tripura ni rajyo sorkar tini chwngno bada ri tongmani chini Tripura ni Tiprasano hamkrai khlai thani borok je bada srishti khlai tongmani chwng obo chwng message rinai je chini o bike rally ni bisingtwi sara Tripura ni Tiprasarok achugwi tongya. Ebong ang koinabo muchugo chini jara BJP khai tongnai chini Tiprasa kungthai bararokno yakarwi risidi amo hai BJP party no je jagao BJP khainai chini Tiprasa tong tongo aboni yagulo bo je Tiprasani mul dabino borok rinani gosiya, je jagao borokni manifesto swijak, proti election phaikha kheno borok manifesto swiwi sai tongo je 125th amendment khlaiwi chini ADC no odik khomota rinai, chini ADC no more power rinai, land power rinai, nana dhoroner rights rinai hinwi borok je sai tongmani obono porjonto tabuk chini Tripura ni rajyo ni sorkar borok rinani bagwi gosiya, borok Delhi no borok bada srishti khlai tongo. Boni bagwi chwng Tripura ni je BJP khai tongnai totha onyanno chini ancholik dol tongnai rokno ang sana muchugo, phaidi 25 tarik ni andolon je chwng tabuk chengna thang tongmani oro jotono dape dape chini loge jogdan khlaidi ebong Delhi no chwng message rithani jotonino chubachu nango ebong jotono chubachu khlaidi hinwi chwng sana muchugo.